Laizing ni, January 16. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Paikhiatna a lian 14, a neu 5 pan 14. Pasian in, amaute in gal a tuah ciangin, mite kisikin Egypt ah ciahkik kha ding hi, a ci hi. Paikhiatna a lian 13, a neu 17. A thulu, baih le haksa. Mark pen a pahtakhuai pastor khangno lai khat hi. Zingsang khat a tapa Owen tawh bawlung a suihkhop laitak a tapa tukin si mawk hi. Mark lungsim kitamin tu dong mah khakham vei lo hi. Ahi zongin ama lungsim natna in pastor mi hehpih thei semsem khat suaksak hi. Mark tawh kibangin ka dah khawm a, ama tawh a khak haksatna thu pen A.W. Tozer gen ngei, Pasian in mi khatpeuh a thuakna a naklet mahmah mateng thupha pia lo a cih tawh kituak phial hiam ka ci hi. Hih thu man mah hi. Ahi zongin tua dan ziau bel hi lo hi. Pasian zia a theihak dan pen Israel-te Paikhiatna tangthu en leng kithei thei hi. Pasian in tua minamte Egypt panin lampi nuam tawnin paikhiatpih hi. A hang pen amaute in gal a tuah ciangin mite kisikin Egypt ah ciahkik kha ding hi, ci hi. Tua nuai deuh i sim ciangin Pasian in Mosi kiangah Israel mite kilehkiksak hileh Pharaoh in amaute nungdelh ding, ci hi. Pharaoh a kuan takpi ciangin amaute lau uh a Topa tungah kiko uh hi. Tua ciangin Mosi in, Topa in note adingin hong dosak ding a, note na hih uh leh na om hithiat ding bek uh ahi hi, ci hi. Pasian in ama mite picin toh nading, ama minthan nadingin a baih le a haksa lampite zang hi. Pasian in Pharaoh le a mihonpite kizawhna hangin minthanna ka ngah ding hi. Kei Topa ka hihna thu Egypt mite in thei ding uh hi, ci hi. Israel mite sep mah bangin en zong i sem thei hi. Pasian in baih taleh, haksa taleh, sittelna tawh i upna hong kilambehsak hi. Nuntakna a baih leh Topa sungah tawnnga inla, nuntakna a haksat leh ama tungah kinga in. Na lunggimna in na khanglet nang hong bangci panpih hiam? Pasian in a baih le haksa sittelna bang hang zang hi ding hiam? Kong it Jesu, sittelna khempeuh adingin nang na kicing hi. Amen.